15 10 5 4 3 2 1 Via Vai, vai, vai Vai, Luca Vai, grande 4 5 5 6 7 8 10 13 14 14 15 15 15 15 15 16 16 20 20 20 21 20 20 No Via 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 Porca Troia Passa Eh, porco Iac Ah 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.